lakha inkwara isi borjan constituency ke parlo kania be lakha isi arong along aningkan wang ason si ingdeng inkwara troxy rong amahang ke thek arani Catalona men pen nini a farman friendly football tournament ke pathu ki bipon bangso angdung kiti ke pathu panalong aluhiaman pen Karbianglong Autonomous Council EM Surjo Rongphar Borjan VDC Sunaram Singnar HDB Sports Association mai phu Philip Teron chunbang kaman tisola pen pinnang an ke thegiding atung chetong dun angdung kiti ke pathu pon lake Eagle FC la pen King Chili FC yang bongsi pathu pon lo ke pathu pupo ati matum ke thekser kachiting krubajok full time pathu de apita goal chipion etelo aphi tie breaker chitur si Eagle FC atum 5-4 goal pen chepa hai pon lo ke hayate ranatum Tangkasuri Troxy pajir pon lo la pen adun thu ate ranatum aphan Tangkasuri ke thom pajir pon lo Dilai pen Bijoy Rongpi Karbinglong Live